Nuɔr kä ŋuan wuni ruacnɛ kɛ Lɔw kɛ ji̱ kɛ thädiɛn. Te liɛpkɛ ni kɛ wuni kɔn palnɛ yaap. Ɛnɛ ɛŋɔa ɣɔn kɛ ni kɛ mɛ cucɛ kɔnɛ. Mä tëë ca lar Ŋundɛŋ walä. Canɛ nɛn ci tuɔɔk thuɔ̱k cɛ lar nɛn ni la cal kɛ kä nɛn ni la lar kɛ tin ci ben kɛ gua̱thkiɛn ti. Ɛnɛ kä wu ca ruacdɛ lo̱o̱ni. Wuni ŋɔa ɣɔn kɛ ni kɛ. Ɛn nɛn ɣɔn nɛ jɛ cu ja banɛ wee ɣä kac lɔɔr ɣä kac mi tëëdi. Palnɛ question ti ŋuan, palnɛ kac lɔɔr Gat Riɛk Macär nanä. Kac lɔɔr Gat Macär mi la lär na kac lɔɔr jɛn ŋäc ɛ luɔtdɛ. Cu ja banɛ mi cär canɛ luɔtdɛ ŋäc. Cu ja bi pär wee ɣä kac lɔɔr. Jɛn mɛ ruac kɔ ciɛŋ kulɛ jiön nɛ wuni wurɛ ɛn ɛ teter ɛ dan ɛn täämɛ ɛn jɛn tëëk nuɔri. Jɛn mɛ yɛ la̱r ŋän ɛnɔ. Puɔ̱nydä yiɛ ŋɛ̈ɛ̈n, puɔ̱nydä yiɛ te kirkir. Just how would you feel? Ji̱n dee feel dee ji̱ lɔcdu di mi jiök ji̱n tëëk nuɔri ɛn jɛn ɛ lat ɛmɛn te thilɛ jɛ. Ɛn jɛn ɛ te te ni kɔn ɛn te di mɛ. Ji̱ rɔmɔ dee feel di. Kä ciɛ ŋän ɛn ɛ jiök bä, yɛ ŋä jiök ji̱n ɛn Kuoth ɔ ji̱n ci la ben puɔ̱nydɛ piny jɛn. Ɛnɛ ɛn Kuoth ci ben puɔ̱ny nɔmɔ bɛ bi ruac ɛna. Ɛn riet ɔ mɛ lär jɛ ŋä yɛ ŋä jiök nɛ ko riet ku cär kɛ kɛ ruacni Kuɔth. Ko jɛ nä ko video ni ki la guiy kɛ. Cɛ ŋä jiök ruacni kuma li̱eŋ la jiäk la jiäk kɛ kɛ nuɔri cär kɛ kɛ ruacni Kuɔth. Ɛnɛ ɛn jɛn kuɛ lar ɛ ɣöö kuɛ Kuoth la bän jɛn lɔc ran ci bek ni puɔ̱nydɛ yuuth ɛn ɛna ɛn jɛn ba ruacdɛ kul wä lar rɔ. Ɛnɛ bä kɔn kul nyɔ drive way back kä Christianity kɛ gat Israel. Ɛnɛ gat Israel mɛ naŋ kɛ kɛ raar Kuoth ti ɔ wɛn Christianity mɛnɛ ka kɛ la. Ɛnɛ kä mɛ naŋ kɛ kɛ raar ci la ruac ni puɔ̱nydɛ ɛn Kuoth kɛ gat Israel. Cɛ kuinyɛ kɛ naath bɛ kɛ la moc ɛ go ɛn go mɔnɛ ɛn jɛn bi Kuoth kul la kuɛ thiec mi wɛ wä thiec ɛn jɛn bɛ na bɛ kul bä nyɔ lä na. Ɛnɛ so mëë la lɛl kɛ can mä ya thiee na kä kɔn ba jɛ ŋäth di ɛ Kuoth nɛ kɛ mä ya thiee ram mi kuël ja̱ kä ŋän ba kulɛ ŋäth di nɛ ruac mɛ bɛ Kuoth ɛn jɛn bi raan kul jiök wulä ni mɛnɛ ba kulɛ ŋäth. Ɛn jɛn ta̱a̱ ti nan wal Christianity payɛ ben. Kä Christianity Jesus mëë cɛ ben cɛ na jiök ca bä kɛ wä bä ŋuɔ̱tkun bɛ to̱l. Ɛ ŋuɔ̱t cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ti te ni thi̱n tekɛ thi̱n. Ɛnɛ ca na pen, ca na pen ɣöö di kä nɛ la̱rkɛ mɛ ciɛ juju ciɛ cɛy-tan ciɛ ŋu. Ɛnɛ kän ta̱a̱ nɛ wal ma yiëë nɛy du yɛ kä moc kɛ go̱o̱diɛn. Yiëë nɛy du yɛ kä moc kɛ go̱o̱diɛn. Ɛnɛ ɛn go̱o̱k ciɛ ɣöö ti ya la ɛn go̱o̱k diaal kakä la ɛn go̱o̱k Israel diaal ti la li̱ŋ kɛ ni kiɛn kä ba kakä la kɛn diaal. Ɛnɛ cu ja manɛ käp ŋa̱cnɛ jɛ nɛ gɔaa kä Bible ŋi la kuɛ̈nɛ jɛ nath Revelation nath ŋun Proverbs nath Genesis kɛn diaal la kuɛ̈nɛ kɛ bä tu from page 1 ɔ mäni akir. Ɛnɛ thimɛ kuɛ̈yɛ thi̱n. Cu ja̱ banɛ kac, banɛ duɔ̱ɔ̱r, banɛ yäp. Ɣɔ̱nɛ jɛ ɛ jɛ wä fail läny jɛn ba ŋa̱c ci fail ɛ jɛ lar history kɛ puɔ̱nydɛ ŋän. Ta̱a̱ la tek ɔ kän dämaari. Ɛnɛ mi tɛɛ nyin kä ti la la̱rä cäŋɛ my friends la nyuɔ̱th kɛ bä jɛ wuni ɣɔ̱nɛ mɛmɛnɛ ba yäp. Tɛkɛ ti ŋuan ti yuɔ nyuɔ̱th my friends ca bi ku la̱r exactly ŋumɛ cä la̱r bä kur. Mëë cä wee la̱r jɛ nɔ cu wee nyuɔ̱th dämaari ti ta̱a̱nɛ cäŋ kɛɛl. Cuɛ yäp dual na kɛn la leŋ wunɛ, you are wasting your time. Cuɛ nyɔ jiɛn kä my friends cuɛ nyɔ nyuth a wuni wanɛ mɛmɛnɛ kɛ dɔŋ bɛ gɔaa kɛ kɔn. Ɛnɛ tɛ kuɔt mɛ yɛ kul gɔr ɛn gɔar ɔ yɛ wee Kuoth la puɔth ɛn a kɛ ram kɛɛl. Cɛ wee ɛn te di dee lar mi ya bi joran wuni lanɛ jɛ nɛ. Ɛn ɔ puɔth kä yɛ mi wee wä succeed cɛ yɛ puɔth kɛ ram ɔ ɛn kuɔt la lar ɛ dämaar ɛn jɛ nɛ kuala jo wuni Kuoth puɔth ɛn a kɛ ram kɛɛl. Ɛn ɛ dee nɔ dee lar tɔ kɛn ɔ dee lar dee kɔn puɔth ɛ jɛ. Wä ca la liɛŋ kɛ dämaar a dual nä kɛn ba bi jɛn lar a wulɛ ŋunɛ. Friend jɛ wuni wanɛ mɛ. Cu mëë la dual ŋä kɛn cu uncle lä mɛ te wan cɛ jɛ wuni gari ti da dual ŋä kɛn. Ɛn ɛ bä lɛ di. Yɛ ŋä jiök ŋä ba yɛ ŋäth ni yɛ succeed. Kɛ nä yɛ ku cup la guat ba yu ŋäth. Cu ŋä yu thiec ca cu yɛ lu hinjɛn ma uncle mɛ cɛ ŋä jiök kä mɛ kualɛ lar kɛn bi yu ti nikä. Bi yu ti nikä. Mi ku wee ba yɛ ŋäth ni yɛ succeed. Kä nɔ ma ci yu succeed ni dun wur adu cia bi ti kɛɛl. Kä yɛ ben yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lar kɔ. Ɛnɔ mi no̱ŋ yɛn cät ɛmɔ wuni kä ŋä ya̱a̱p thilɛ. Min dee wen nɛ ɛ kac. Nyin kä la̱rä kɛ wurɛ wä fail ɛn jɛn. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ te technology di̱i̱t mɛ te ti̱ti̱ ruac ɛŋä ti. Thil kɛ evidence. Raan mɛ lär kɛ ɛn telephone ni. Mɛ cak kɛ. Raan nyuur jɛn bɛ ɣɔ̱n bɛ fail ɛ diaal bɛ ɣɔ̱n bɛ la lɔaar. Ɛnɔ ŋu kä ŋäth ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ bɛ gi̱i̱ lɛl. Thil evidence mi go̱o̱ri. Kuoth ŋa̱th kɛ jɛ thiɔk evidence. Ɛŋa mi ci jɛ Kuoth. Thilɛ jɛ kä ŋa̱cni jɛ Kuoth jɛ ni thi̱n. So tɔ̱tɔ̱ ni cu ja banɛ la ruac nɛ hä evidence. Ɛnɛ ɛn ŋɔaa ti diaal ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti lar kɛ kɛ thil evidence. Ɛ Kuoth ɛ yiëëdu ɛnɛ ɛ yiëë Kuoth ɛnɛ bɛ na kulɛ jiö lätni jɛ ɛnɛ bɛ succeed. Cäŋ yɛ fail, cäŋ kerɛ gɔaa ɛn wuk ki̱t yuɔ̱ɔ̱ni bi nyɔk ɣɔ̱ɔ̱n bɛ nyɔk jiö nyɔk mɛ rialikä. Ɛnɛ mäni ɣöö bi min läri bi cop bɛ lap gua̱a̱dɛ. Kä Baibol ɛ wa gɔ̱r ŋa̱ni ci gɔ̱r puɔ̱nydɛ Kuɔth. Ɛnɛ ɛ yiëë Kuɔth bɛ wä lɔc ran bɛ i̱ moc ca̱r bi gɔ̱r bɛ i̱ moc ruac ɣöö dee ŋu lar bɛ ka̱m bɛ kueŋ thokdu jɛn. Kä Moses mëë ma cɛ ruac luäŋ mëë ya ka̱m ruac Kuoth. Yɛ Kuoth yɔnɛ kä ŋän ta̱a̱ tɛ kik, tɛ kik cual nɛ kik in thuni kɔn diaal cual ɛ kik kɛ di. Ɛnɛ ɛ stammerer ruac. Ɛnɔ mëë cɛ Kuoth yɔnɛ ca jiök wurɛ thilɛ riɛk. Ɛnɛ ɛ wänɛ ji̱n cu wä kueny raan, cu wä kueny raan kɔaarɛ a jiök bi luäk kɛ ruac. Ɛnɛ a jiök ba cok ba thok cuŋ Kuoth kɛ riɛr bɛ ben raar rɛy Kuɔth cu ja bi dual kɛ mi ɣöö ŋu bi lar. Ba lar ji̱ Kuoth lar ɛnɛ. Ɛnɛ kä mi wi̱i̱ kän ɛnɔ cu wä kueny raan ɛ Moses cu wä kueny Aaron. Ɛnɛ cu ja ram mi kui̱ lɛ luäk. So ni tɔni kɔn cu ja banɛ ya̱a̱p, cu ja banɛ ya̱a̱p. Ta̱a̱ cieŋ kɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri na ŋuän kä kɔn cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛnɛ jiäk ni mä nyin muɔ̱ni kän ti lar kɛ ciɛ nyin muɔ̱ni. Ɛnɛ thil kɛ muɔ̱ɔ̱t ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mä i̱ wä jɛ thieenɛ kɛ Israel ɛlɔ̱ŋ. Cause do̱r in jɛ ɣä ci guäyni cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ do̱r mi cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱r ruɔ̱p ni ti kɔn te kɔn dee raan li̱w ni rɛydɛ kä mä juɔr mä dɔ̱ŋ mä do̱r mä dɔ̱ŋ. Kuɛ juurä te kɔn kɛn diaal kuɛ do̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ muɔ̱ɔ̱n ni raan rɛy ruɔ̱pä ci dee min niɛn teni. Ca dee min nä buɔth ci mi̱eth jɔɔc kä kɔn tɛkɛ ri̱ŋ dee yan cam, tɛkɛ ley dee yan cam, tɛk ni kuan pät na juaay ti yan a ku luɛŋ yan kɛ cam. Kä juaay kä yek ɛ ruɔ̱p ni ti te kɔn ɛ mi̱eth. Mi̱eth bi li̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kɔŋ ɛ mi̱eth ci raan dee min li̱w. Kä nɔŋu ɛn jɛn wä la jiɛ ɛn Kuoth jɛn ɛn cor nan la kuandan cor ɛ kɔn nɛy ti naath. Ɛ kɔn nɛy ti naath jɛn la jiɛ ɛ gua̱dɛ. Ku tɛkɛ ti ŋuan ti kueynɛ ɛn lat jiäni kueyɛ kä kɔn. Canɛ ɛn lat muɔ̱ɔ̱ni canɛ jɛ ŋäc. Canɛ ɛn cam guäyni tin jiä ley tin jiäri kɔn yanɛ kɛ cam. Ɛn juaay bɛ yanɛ kɛ cam nɛ nä juaay tɔt. Mëë wee guɛy wi̱i̱ni kɔŋ ɛ mi̱eth ɛ kulu. Mëë inɛ wee Kakuma tɛ juaay tɛ yal a cam kɛ cu nɛ wee pen mi̱ethdiɛn ci nɛ wee Uganda kɛm. Tɛ juac rɛy ala cam kɛ cu nɛ pɛn ni mi̱ethdiɛn. Ɛnɛ kä la ŋa̱r ni na kɛ kɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p la ŋa̱r ni kɛ pur nɛ ni kɛ rɛy cɔl nɛ kɛ jol. Ɛnɛ wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ ca täth kɛ ya̱a̱p. Ya̱a̱p ɛn mɛ näk kɔnɛ ɛn jɛn ya̱a̱p. Kä ŋä ya̱t ti rɛy nɛ ni ti ya̱a̱p kɛ ŋɔa nyin kä la la̱r kɛ lɔc la wɛɛwä tɛɛth mi cɛ fail. Jɛ ku fail bi lɔc jɛ tɛth bä wi̱c jɛ yu wi̱thin bä ŋa̱c ci ɣɔn ca bi wee I wish I knew yɛn ɛn ŋa̱c English, I wish I knew thilɛ ŋä rɛy tekädä. Thilɛ jɛ ŋä rɛy tekädä baŋ ju I wish I knew. Thilɛ jɛ ya ten rɛy nɛn tɔ mä cua la regret mi ma bi ca. Ay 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 gat dee ŋuɔ̱n ɛn ca lar ni thilɛ nɛy nu thilɛ ŋä. Wanɛ dunä bi wä fail lä jɛn bä ŋa̱c bi lɔc jɛ tɛth bä wi̱c jɛ yu wi̱thin completely. Bä ŋa̱c nɔ cä dunä ɣɔn bi lɔc jɛ tɛth. Wuni pal nɛ ya̱a̱p. Ya̱a̱p pal nɛ jɛ.